Scusate, permesso, grazie. Yeah. Attenzione. Fatta. Ciao. È la prima volta che